Selamat hari Minggu mari hita sasudena dihamu amang inang na poso songoni remaja na mardohoti permingguan langsung di gerejaon. Suak songoni manang na mardohoti ibadah di Bagastabe. Selamat hari Minggu mari hita sasulukna. Tamulai ma perminggota di Bagasan Arianon marede mahita siap bukuede nomor 14 ayat 112. Pujihamu Jehovah duduk dengan masa marasiro saling mengai dengan masai marasiro hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, natu mo palangi dohot tanoon, amen. Saingot ma ale Jehovah, akadinggan di basam dohot asini roham, ay siyan narobido akay, asa unang marsurak-surak akka musukku midaaw, ale di batakku, marhapo sa tuho doaw sa iunang pailaaw. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata ama nami na di banua gijang para siroha na sumurung. Namadok mauleate mahami tuho siyan nasa roha nami ala di leonho anak munda sasadai Tuhan matean humokop hami asa unang mago na porsea di ibana alai asa hangoluan na saliling dineleling na dinasida. Tatak mahami ale ama nami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaw dohot hati goran di hami. Say sama dosa nami salhut ala ni pilihan na sundenggan na pinelehon na'y humokop hami. Say paeleng mapinggol mututang yang nami jalasi maroham di hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita sian bukuede 230 ayat 2. Sai malu amaro tianari nano asao
patangihon ma pati ni debata na dibuat sian konvensi HKBP 1996 biddu na palimahon. Kebudayaan dohot lingkungan hidup. Taha porsyai jalatah tidak kodo sada dito padebatado jolma nang inganan parmianan do inganan pangulon na di Portibion tersurat sada Musa 2 ayat 5 sa rodi 15. Ibadah do na puna sude na mangalehon hangoluat tu sude na tinopanay. Inganan pangulon ni jolmai ma darat laut dohot hajak-hajang manang langit manang ruang angkasa. Dilihat di batado waso tu jolmai lau paulihot Portibio di bagasat tanggung jawab nagok. Dilihat ibana nang perhataan uning-uningan parhinaloan kesenian doh parbinotoan songon ula-ula ni jolma songoni aturan lahu mamuji di bata dalan lahu paululihon dohot pajagarhon parsauran ni jolma asalam patar marbungaran harajau ni debata marhite kebudayaan na alai situlahot do kebudayaan namarlau kasih pelebeguon doho namaralo tu hata ni debata napaduahon ulau ni Yesus Kristus paluahot jolmai nasa natinopai songoni Portibiot sadiri tersurat di Kolose sada ayat 15 sa 20 doh Romawalu ayat 10 sa rodi 30. Marhiteon ta tidak kodo tanggung jawab ni jolma panguluo sude na tinoppan ni debata manang melestarikan asaboy ibana mangula hipas dohot marsonang manang sejahtera di Pesalmen 8 ayat 4 sa rodi 10. Taalo do aka usaho na manigay lingkungan marhite na manutungi dohok madabay hau ditobak manang harangan tersurat di 5 Musa 20 ayat 10 sa rodi 20. Taalo do aka usaho na ngalitohi aik awang-awang manang udara nang aik penirisan manang limbah na marisi rasun sian akka pabrik-pabrik marhite na so mga turehon halalahon ni aik penirisani do pencemaran udara pola tahe menegay aik sinumon dot parhosaon ni jolma manang polusi manang pencemaran lingkungan tajaha di Pesalme 104 ayat 1 20 do pangukapod 22 ayat 1 2 olak nima sahana atong rak mertangiang mahita tu debata lau mangulau pati naing rak mahita martangyang. Ale Tuhan debata saya pergogoi mahami mangulau no bartu patit mi. Amin. Marede mahita sebukwede 160 sia ayat sada rodi 2. Oh,
Tato potima dosata tua dopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, para siroha na sumurung, aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halap perdosa na dangolon, rotu jolo ni habang sahabadion mi, manopoti jala mga kukon dosa nami. Matsay jot-jot warsay hami ho, marhite-hite pikira dohot hata, dohot pabayanan nami naroay. Dang huaholongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tordi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang dosod diri nami hubayin hami. Dibaheni, tamado rimasanmu, jalaw uhumanmu hami, tuhamatian sa leleng ni leleng nay. Alay na mapurus mahami nuaing tuasin ni roham na gudangi, mangido siyan nasa roha nami, hasisani dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubao roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si panguluhami, dohot ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Songonodo hata ni Jehovah. Unang ho mabiar ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita si buku ede nomor 124 ayat 4. Hatani debata turpuk di minggu sadarion ima natar surat di Pesalmen 22 ayat 20 sahro di 30 sada. Pesalmen 22 ayat 20 sahro di 30 sada. Tajahama marsikat soring. Sai jamita honokku magwarmu tu akka hahanggiku, jala pujioku maho di tonga-tonga ni huria na marluhuti.
Edang lea rohana manang merbias-bias mida pardangolan ni nadangol jaledang ditabuniho bohina maradopon ibana jala ditangiho do anggu na itu ibana. Saya mangat dosokot akan nadangoli jala butongan ikom mamuji-muji Jehovah do akan na uso-uso di ibana saya humicca do rohamuna saleleng-lelengna. Ingotoni isini lihat portibion mai gabe mulak mana sida tu Jehovah jala marsomba tu jolom do suget sude aka margani parbegu. Ai Jehovah do napuna harajaon jala panggonggom diaka parbegu. Mangan jala marsomba do sogot sude akan nagok na uhum di tanon. Marsinggang tu jolona do sugot sude akan na marsikor rodi nama tegasing. Saya dong do pinoper ni manusia na mangoloi ibana akan na naringoti Tuhani tu pinoparna sogot imasahakna mertua do akan na tumangihon hatani di bata jala na opeopsa. Amin. Marede mahita si buku ede nomor 440 ayat sada saat di 2. Tidakon maha porsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumupalangi dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe asya ton di porbadia andorak suhabubuhan ido tu hata na tumau na bernit di pengumuman ni silatus na mate tarpajal lo ibana di hau pinur silang na tua tu banua toru dun di tanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa ni di sima ibana pai mula sogot tanon mangumi halak na mangulu na mate au porsea di ton di perbadia jal adok sa dahuria na badia huria atau penhalak Kristen akan na badia dohot dia sisani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sokot daging ni halak na umate dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Dikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Reminiscere 28 Februari 2020 sada. Topik Minggu, ditatap debata do ngolu ni halak na porsea, atau Allah memperhitungkan iman orang percaya. Sada Romawi nama ragam, sada
Pandidion Nabadia. Patupaon ni huriata do pandidian Nabadia tu akayanako ni huriata di hari Minggu tanggal 7 Maret 2020 sada di parmingguan pukul 10 WIB. Parguruan dohot pendaftaran di hari Kamis 4 Maret 2020 sada pukul 10 pitu WIB. Asa dibawaan ma surat pengantar sian penatua wilayah, fotokopi akte nikah, dohot fotokopi akte kelahiran. 2. Maka tidak kon haporsion khusus. Di hari Minggu tanggal 7 Maret 2020 sada, patupaon ni huriata do maka tidak kon haporsion khusus tu 5 halak naung mandalani parguruan manang belajar secara intensif. Acara di Patupa di parmingguan pukul 10 walu WIB. Tolu, partangyangan wilayah. Patupaon ni huriata do partangyangan sekaligus sude wilayah. Ni pangidohon ma asa sude hita mandohoti partangyangan ni di bagasat tabe marhite live streaming. Jalan nama nagabe tuan rumah na hadir di gereja Boima Tahida di buku tikting ni huriata. 4. Rapot panitia jubileum 50 tahun HKBP. Di hari Minggu sadarion 28 Februari 2020 sada mulai pukul 10.02 saat di pukul 10.04 WIB di Patupado rapot panitia pesta jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu maringanan di ruang serbaguna gereja. Pinangido tusude panitia asaro mandohoti rapoti tiktingon ma laos gabe undangan. 5 titik sada Dewan Koinonia. 5 titik sada seksi sekolah minggu. Hombartu akka program-program seksi sekolah minggu naing patupaon nasidama piga-piga kegiatan ima. Kelas Jum, doa bersama dohot doa subuh, acara lomba dohot seminar. Songon acara pembukaan parheheon anak sekolah minggu di Patupa di hari Minggu tanggal 7 Maret 2020 sada. Acara puncak parheon di Patupa di hari Minggu tanggal 28 Maret 2020 sada. Boima tabereng di tikting nang adong di hitabe. 5.1.2 seksi Naposo Bulung. Sermon Naposo Bulun yang dimulai di bulan Maret 2020 sada diganup hari Sabtu pukul 10 walu WIB. Maringanan di ruang ibadah gereja. Pinangido tusude Naposo Bulung asaro di sermoni. Tiktingon ma laos gabe undangan. Onom pelean manang persembahan. Tuhita saluhutna ruas nihuriata namar Minggu di Jabu dohot partangyangan. Sianlas nirohata taingot matok tong pasaoton peliata marhite akasitua wilayah. Rekening gereja songoni nang marhite barkot na pinarade ni huriata. Tikting nasojinahan dot parhepengon huriata boima tajaha di tikting naung di parade huriata. Songoni ma tikting dihita di bagasan samingguon. Sambil pasato peliata na perjulo na paduahon marede mahita sia buku ede nomor 100 sia pulalu ayat sada do seterusna.
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang, salam sehat madita, horas. Songonima akka ruas na marminggu di Jabu. Salam sehat, selamat hari Minggu mak. Hata ni debata, nanaing mabornohi, partodiota, aporsiota, sian rom, bidu opat, mamuka sian ayat 10 tolu, sahat tu ayat 25. Rom bidu opat mamuka sian ayat 10 tolu, 1 ayat 25. Tabuka ma Bibel tai hujama diita saluna. Aidada marhitesian patiki ro baga-baga tu si Abraham nang tu poparanna nama dok ibana manean portibion marhitesian hatigoran nasian haborsiaunido ai out akka siradoti patiki gabe panean dang marguna haborsiauni jadi pesan ma baga-bagai ai di horhon patikido rimas alayang goso ada patik laos swadong do pangalau sion di baheni sian habor sioni do bagai-bagai asa sian asini roha do ainaeng hot bagai-bagai di sadok poparan naing dada holan di dongan sapatik ni si Abraham doho do di donganna sahabor siaon ai amani hita saluhutna do ibana hobartu na tarsurati hubabaki doho gabe ama di torok bangso dia dopan ni debatamai nani hapor siaonna si pangolu akan amate jala si jou naso adong hian gabe adong maralohon nasa pakirimod do hapor siaonna nama kirimi asa gabe amani torop bangso ibana hobar tu hatai songonima sogut poparamu dang naulo gale hapor siaonnai paida-ida pamatangna nahiraso marngolube ainunga 100 tahun ne umurna nang paida-ida si Sara naung saep ladangi dang ulo gang kurohana manadikon hapor siaon di baga-baga ni debata nalam tutuguna do tahe hapor siaonna jala di parsangapi do debata ai posi tutudo rohana tuk do gogo ni debata patu pahon na pinar baga-baga naing alanido umbahen na dirajumi gabe hati goranna dada alani ibana sabing ubahen na tarsurat naung dirajumi tu ibana hitape ditatap do disi ai sirajumon do nang tuhita hapor siaon di ibana nang
pahehehon tuhatai sian namate ayat na parpudi ai di pasaha do ibana alani pangalaw siot tai jala di pangulu siala hati gorat tai itak nima sahana dihamuna ka dongan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus tuhatai jojot do halak parise si foto surat sai patujuluhon patik papudihon asiniroha nang haporseaon alai nati kos menurut Alkitab matong haporseao do nomor sada anggopatik si parorok doi dang na boy malua jolma manang parjabar holan ara mangaredoti patik sabing alai alani haporseaon di Yesus Kristus ido didokot di Lukas 7:50 boy tabereng Lukas 7:50 haporseaon mido pelu oko bahasa Indonesia imanmu itulah yang menyelamatkanmu sedangkan patik didokot di Galatia 3 ayat 24 gabe songos si parorot takas didok di si Galatia 3 24 patikima gabe songos si parorot pe perlu dotong asa unang lau dak danak meniup api si parorot metong alai dang nama dok alani mangaradoti patik sabing gabe parjabar majol mai dihaluaon napi natupan Tuhan Yesus asa dok konotama Tuhan kasih grace anugerah manusia sambut dengan faith iman sehingga terjadilah salvation keselamatan. Jadi harus saling alani haporseonido mangaradoti hatani Tuhani termasuk patikna didokot doya di Pesalmen 110 sia ayat 105 firmanmu itulah pelita bagi kaki saya kakiku dan terang bagi jalanku. Dihamuna kadong asa porseaon mamereng haporseaon ni si Abraham yang sangat luar biasa. Dipangido tu hita asa hita bercermin, asa hita meneladani haporseaon ni si Abraham. Alanido terkenal ibana dohot gelar Bapak orang yang percaya, setia pada Tuhan, taat pada perintah Tuhan. Jadi molo hita manginang bohado, setia do hita tu Tuhan, taat do hita tu perintah ni debata. Unma hita naing meneladani haporseaon ni si Abraham, meneladani haporseaon ni si Abraham. Diduga akka parise do si foto surat dengan statement dan dengan aplikasi taringot tu kasih karunia seolah-olah Yesus naing mengenyampingkan hukum Taurat. Alai jelas diokot Tuhan Yesus. Mari kita lihat Matius 5 ayat 17.
Saya datang bukan untuk meniadakan hukum Taurat, tetapi saya datang untuk menegakkannya. Matius 5:17. Dang naruau lau mangaropakon patiki alai naik pa jongjok kodo. Jadi on mana naik tabereng sian hapor siaon tubuh pangaradution di hatan di pata termasuk patik diala dipanggil di pata hapor siaoni pe ikon mardongan pangulaon. Mardonga pangulau matong asa sempurna adanya. Molo sodok pangulauna di dokkodo di Jakobus 2:17 haporsioni pe amanginang nang mate do hadirionna molo sodong pangulaun. Jadi namar gereja na dipangido ima perbuatan action pabahenan ditegur Tuhan Yesus do akka parise sebuah surat taringot na adong di hutan Jericho dalat tu Jerusalem nahona rampok halak Samaria berdarah-darah, dirampok habis semua barang-barangnya sahalak pertiga-tiga. Mamulus dosiani akka Sadusi, Parise Yahudi, akka lain sebagainya. Iberang nasida doi alai dang adong perbuatan holan hidup nasida do. Kasihan yaina. Iberang marbudari. Kasihan. Alai Roma halak Samaria na murah hati na asirohai ditolong. Action, tindakan, ditolong, iurupi, ileon, bantuan, lain sebagainya. Jadi panakon akina manginang Jakobus 2:17 haporsioni pe molo sodok pangulonna nang mate do hadirionna. Napa dua hon dihamuna kadong asa porsiaon nek tabereng sian tulpu jami tau taringot si Abraham sada opunina porsea buado haporsea ni jolma di zaman now di zaman senarion apalagi menghadapi pandemi COVID-19. Nah di hari Minggu jam 7 pagi ngata jam tahun 6M na terakhir mau untuk divaksin. Anggo aka na 5 nainga 3 hali tado ison mencuci tangan, menjaga jarak, memakai masker. Aleon na terakhir paunopon mau untuk divaksin. Jadi na tado di si bohado haporsiota songon haporsion ni si Abraham setia taat tu dewata bohado asa haporsiota sian minggu ti minggu bulan tu bulan bukan semakin pudar kusam alai bohado haporsiota asa semakin hari ke hari semakin bertumbuh, semakin kuat untuk menghadapi perjalanan ini yang belum kita satu pun tahu memprediksi apa yang akan terjadi hari esok. Alai di dokma di Rom 10 pitu amanginang mari juga kita lihat alana sonari kan ngacanggi be dakolan kitab suci be dong handphone suci pe ngadong ate. Jadi dokodo di Rom 10 pitu iman itu timbul dari mendengar firman Tuhan. Rom 10 ayat 10 pitu. Dihamuna kadong asian haporseaon ro baga-baga
sian haporseon roba kirimon debatado amanginang sumber ni haporseon debatado na patadaw dirina tu jolma asaya ihaporsea jolmai alani tajaloma tajahama firman Tuhan alana firman Tuhan do satu-satunya sumber untuk menambah haporseon. Amin. Firman Tuhanlah satu-satunya sumber untuk menambah haporseon, tidak ada yang lain. Jadi kita harus selalu cinta kepada Alkitab, haus untuk membaca Alkitab. Ngahudok nakingan Pesalmen 110 105 hatamido sulu-sulu nepatu jala hadironi dalaku. Parbu ini haporseao namanginang mengaradoti hatani depata termasuk mengaradoti patina sona hudokinakin pati ni depata imagabe si parorot dihita gabe si parorot ngaidok nakingani nga diprediksi halak si Sara nga saib ladang bahasa Batak amon ate murni ate nga saib ladang tidak mungkin soni si Elizabeth Johannes tidak mungkin alai dang adong naso terpatu pada bata. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Di jolma do gudang na semungkin. Anggo di Tuhan ini tidak ada yang mustahil. Oleh karena itu mari kita berharap tu Tuhan yang manginang. Marpos ni roha tu Tuhan ini. Marguru Tuhatan debata bercermin kepada firman Tuhan, karena firman Tuhan itulah pelita dan tongkat di perjalanan ningulut tamanginang. Na parpudi mata berek siat turpu jami tahun songot tema ni minggu tahun ditatap debatado ngoluni na porsea dakya mate botini mate mago akan aporsiai dakya mate mago na porsiai alai temaon betul ditatap debatado ngoluni na porsea ditatap disarihot debatado halak na porsea maksud naima yang lurus hatinya. Amin. Yang tidak memikirkan yang jahat, yang selalu bersih, bening hatinya. Mula tabereng di Kejadian 50 ayat 20. Ingat tamu doi Yusuf Isak kabi akka anggina hahana ibotona najaha tuibana ale Tuhan mengubah menjadi kebaikan, menjadi berkat. Kejadian 50 ayat 20 ini harus kita percayai. Yusuf disakabi, banyak dituduh, dipitnah dan sebagainya, alai dirubah debata. Yang jahat itu bisa dibikin Tuhan jadi kebaikan, jadi berkat. Alanima manginang bagaimana kita percaya. Bagaimana kita percaya? Panguloyon ni si Abraham gabe marpangotak tu sa luhut jolma. Imana takorakingan menjadi bapa orang yang percaya. Marhasurunga do ngulun ya kana porsiai.
marhasurungat do amang inang ngulu niya kana porseha songon na sibo hamu marhasurungat do te puji Tuhan ang mga lusisanan marhasurungan. Mazmur 1 ayat 3, dia seperti orang yang percaya itu, Mazmur 1 ayat 3, dia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran sungai. Mazmur 1 ayat 3, pernah amang inang melihat pohon yang ditanam di tepi aliran sungai? Biarpun terjadi kemarau 3 bulan, 5 bulan, dia tidak layu. Daunnya tetap hijau, berbuah dia, menghasilkan. Begitulah kehidupan orang yang percaya itu. Walaupun diterpa masalah, melewati krisis, melewati derita, tapi yakinlah tidak akan layu. Amin. Tidak akan layu. Alaniaha, Tuhan yang menopang langkah-langkahnya. Apabila ia jatuh, kata Mazmur, tidak sampai tergeletak, karena Tuhan yang menopang langkah-langkahnya. Marhite haporsiau boy godang terjadi tanda mujizat. Jolma zaman now mula mabigay mujizat, wah senang, kapanlah datang mujizat ini, yang sakit jadi sembuh, yang selalu kalah testing jadi menang. Salilingon ni mana holan nasi raja talu terus membuat camat talu, membuat penes talu, alai otan dan mujizat datang, senang orang. Alanima marhite haporsiaun boy godang terjadi tanda mujizat, termasuk na terjadi itu si Sarah nunga saib ladang ibana, maaf bahasa Indonesia mati haid tapi masih bisa punya keturunan. Namate gabe mangulu, tanda mujizat bagi orang yang percaya kepada Tuhan. Haporsiao namang inang mengerjakan yang luar biasa. Nasonida ni mata boy terjadi. Jadi kita tidak pernah melihat Tuhan secara kasat mata, tapi kita percaya. Ahai dokon Tuhan Yesus tu si Thomas amang inang. Mari kita lihat Yohanes 20 ayat 28 sampai 29. Si Thomas kan tidak percaya kalau tidak lihat mata. Ali ahai dok Tuhan Yesus. Martua mahalak na porsia diau atik peso dida. Bagaimana ina Tuhan Yesus? Merokon si Thomas. Tuhaku jala di mataku, ampun. Yohanes 20, 28 dan 29. Ampun, Tuhaku jala di mataku, ampun. Saya percaya sekarang. Alani martua ma halak na porsia di Tuhani nak peso dida. Tapi kita bisa menikmatinya, merasakannya amang inang. Happy ending doa amang inang, dia akan aporsiai parnguluni. Jadi si pata adokya madokon upah tanpa HP adalah maut. Adong kita Alkitab Narokan alai upah dosa adalah maut. Roma 6 ayat 23 aleon. Upah tanpa HP adalah maut. Akad denak nueng holan HP nama terus.
tinggal HP mula go 7.000. Alai tinggal Alkitab dang mula 7.000. Ngai 2 kilo kita mardalan na. Di bener kon sotong gabe irubah hati. Upah tanpa HP adalah maut. Upah tanpa dosa adalah maut. Roma 6 ayat 23. Walaupun itu perlu, tapi lebih perlu Alkitab, firman Tuhan. Alana firman Tuhan itu mabek kita kenyang. Firman Tuhan itu mabek kita segar. Jadi napar pudi sahali mamuse, mari kita doakan jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu, mendoakan dan mendukung 2 event sudah berjalan dengan benar. Webinar, prajubileum, ini tinggal 3 minggu lagi. Mari kita doakan Amang Inang dengan hati yang, sikap hati yang terbuka, dengan hati yang gembira, menyambut jubileum 50 tahun firman Tuhan dikibarkan, diberitakan di gereja ini. Tentu gereja ini dulu enggak seperti ini, kecil, tapi sedikit demi sedikit lama-lama menjadi besar. Ini sesuatu yang harus disyukuri. Amin. Sesuatu yang harus disyukuri Amang Inang. Dan kita harus berbuat. Berbuat itu bukan karena besarnya. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Berbuat untuk kerajaan Tuhan, berbuat untuk gereja. Jadi ipasu-pasu Tuhan maita Amang Inang, songon korni minggu tahun, ingot ditatap debatado nguluni halakna porsia. Aminkan dalam hati kita, gerakkan di dalam pikiran. Tuhan menyertai kita menjalani aktivitas kita besok. Anak-anak akan berangkat kerja, ada yang sekolah, kuliah online, kita doakan terus. Ima tengok ditatap di batado nguluni halakna porsia maita tutuhani, sebab bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Semua akan berjalan dengan baik. Ingat tadi itu Yusuf, Kejadian 50 ayat 20. Disakabin jolma tu ibana najahat, tapi Tuhan bisa ubah menjadi kebaikan dan kesuksesan. Tuhan memberkati kita, martang yang meta. Mau lihat tema Tuhan di pasatam itu ho, di pertikienon marsaringar hatam nabadiai nana yang nabori haporsion nami, supaya hari demi hari, minggu, bulan kami semakin bertumbuh di dalam Tuhan. Ai jepek do ngulu nami Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan untuk memuliakan nama Tuhan, menyenangkan sesama di perngulon namion. Alani bain mahatami gabe cerminan di perngulon namion, maniru songon haporseon ni Abraham. Hamion mardalan melangkah pasti bersama dengan firman Tuhan. Naung hubigi hami, naung ujalo hami, naung hu garis bawahi hami di perngulon nami Tuhan. Takas di haporse hami. Dan alani gugu. Alai semata-mata adalah karena grace, kasih, anugerah daripada Tuhan. Ramo di masudi akka ruas ni huriam Tuhan. Lumobi akka ruas ni huriam nong lansia. Paso-paso Tuhan. Padau nasida siya nakka namangarsaki nasida. Baik nasida senantiasa sehat, jasmani, rohani juga bertumbuh Tuhan.
paso-paso akka anak keturunanna asa sudina menyenangkan palatson rohani akka na tua naung marumur. Soni akka na beraktivitas demi Tuhan yang masih usia kerja. Paso-paso Tuhan asalam doras mengulawan akka tugas pekerjaan yang Tuhan perintahkan untuk dilakukan. Tabai gugu Tuhan. Soni akka ya anak nami pe berkati nasida anak yang baik Tuhan. Anak nama jujung goarni natoras lumobi nama jujung goarmi Tuhan firman mi. Itulah kebahagiaan kami kalau kami melihat anak-anak kami hidup dalam sukacita dan damai serta firman-Mu. Pasu-pasu pemerintah tempat kami tinggal di dunia ini. Leon gugu tu pemerintah bisuk untuk menolong mensejahterakan segenap lapisan masyarakat. Asa segenap lapisan masyarakat bisa sejahtera di perngulunut Tuhan. Pasu-pasu madohot gerejam huriamon nang ojak dison 50 tahun nasalpu. Asa gerejamon semakin diberkati Tuhan. Gerejamon semakin menjadi saluran damai, semakin menjadi saluran kebahagiaan, kesejahteraan. Tu sedi ruas ni huriana. Naneng mula nok kami Tuhan. Juluani ma di perdalanan akan naneng mangulah tugasna perrohai perbisuki di bagasan Kristus Yesus asima roham dihami Tuhan tangihon ului ma ili nami Tuhan. Amin. Marede mahita ku mata pasahat peliata. Tuhan amarasiro rasa terkodo
martang yang mahita pasahaton peliata tu debata ale debata manami nadi bano gijang hodo haroni salut sileo nadinggan do nasaulibasa na malutus upasatai masyan na dilami tu hami pilihan nami tuho say jalome gawe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa hu parsya kami pilihanon pati bulun harajamu di tengah-tengah huriam doh di portibion buhay marohanami marhide-hide toddim asalam mutadahami gudang ni silelami tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di bano gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaumu say saut malam menuroham di bano tongos songon na di bano gijang leo matuhami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago mahamudi bagasandame las marohamuna majalo pasu-pasu ni debata di pasu-pasu jala diramonti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar homadamena tutod di munabi amin. Tamado ingatota taun barasini ronono jubileum parningotan ita sauria tunggal 50 tahun Barolo
ita jalo sian dewata salundo di sarihon nariko tingolutaon lam togung maparsaoran dihitaurianaon radot masih tangiangan marsi urumanitawan rua sakana matua bandirua wanita untuk maradopon anak kota nakas maingo di tokong sundu na uposoido na sumikati taon togu tangiakon maasa jonok tu debata pradeha porseaota lau mengadopi hamajuano asa gabe pasu-pasu pakorkoni tu itaon tuntakas mata podai anak koni sajul mahalaman ihitanan itu hari diminta untuk Amang, Inang dan seluruh jemaat Naposo Bulung beserta remaja. Kita akan latihan kur gabungan jemaat. Sehabis itu baru kita makan siang bersama. Horas madita. Tabuat do tayo teks na di hari Minggu. Pada bawa nggak ya? Nggak bawa. Wah berarti tiap minggu ini kita harus kopi nih. Sambil kita tunggu inilah, sambil kita tunggu tangkas bawa teks. Tua kadongan ama, halo, akadongan ama taparapat maturatus on, suara tulu suara opat. Akan adi duru asa masuk majolo hita. Halo, biar cepat. Kata panitia makan siang juga disediakan kok.